anga pilpili ga·doangengamo. Nikimna na·songba video-ko niangaibo, nikimna longin ga·e ronarangni suk ong·a, mainanoba fashion show ong·pilamo. Indakgiparango ga·eba nina nanga, gimik dakgipaon mande ong·imna janggi tangao dake nina nangamo, nikimna ma·sienga ripengrang. Ripengrang, da·o anga ia Flipkart office-niko bostu okna gita re·baenga. Nikimna ichi mija okna man·janigimin da·o ia office-ona sokbanamo. Nikimna da·o iniko anga sandimna ra·gen. Nikimna na·songba joljol video-ko niangaibo. Nikimna anga dokan naparangkode mesokatnaba dongakon. Mainanoba ianmo. Pajok da·ode bostuko sandimna ra·angaigenok. Nikimna da·sio dongjani aganata, nikimna biming dingtang dake simna dongjana, nikimna nikaba nikja. Nikimna da·o bostu sandikujamo. Ripengrang, da·sioba anga pilpilion nianga, nikimna da·o pilpilion niangpilengamo, nikimna ia bostuko okjok anga, nikimna ia Flipkart office-niko ra·a, nikimna mija nian sokate sokbahanamo, nikimna bostude, nikimna da·ode okgina man·janigimin bisong office-o donanga, nikimna iko anga ra·naibamo, nikimna ia bostu, nikimna maikon maikon order ka·a angade ma·sija, manini bostuamo, nikimna da·o biaha ma·sigen, nikimna na·songna unboxing ka·e mesokatnade man·jaomo, nikimna da·sio iba pilpili, da·oba pilpili, an·ching an·ching niangarongjok. Sokbaengjok main bajalona. Bostu bi·sa bi·gina. Changgni changgittam ino rangan ong·aijok. Da·si changsa, da·o changsa. Gari bhara 20, 20, o, 10, 10 dake ra·a. 20 ong·gen, da·sioba 10 ra·a, nikimna da·oba 10 ong·gen. Nikimna changgnisa 20 ong·gen, no? Indakgiparango ga·eba nina nanga, gimik dakgipaon mande ong·imna janggi tangao dake nina nangamo, nikimna ma·sienga ripengrang. Pilpilio. Garirangba.